Hei, Olli on siin ja Geto ka. Täna teeme siis järgmise persooni loo autodest, mida mul enam ei ole. Ja kuna nüüd lihtsalt üksinda mind niisama rääkides vaadata võib olla igav, siis on Geto siin, äkki viskab natukene nalja. Nii et hakkamegi pihta. Selles videos on siis jälle 3 autot korraga ja alustame siis kohe kõige esimesest. Alustame siis kõige esimesest minu autost nimega Vuva, mis oli Volvo S80. Mingi moment ma mõtlesin, et aitab küll juba nendest rantidest, võiks olla mingisugune üks korralik daily driver ja no ei saa enam korralikumaks minna ju kui Volvo. Nii et siis 2018 aasta oktoobri lõpus ostsin omale Volvo S80, millel oli 2,5 diisel ja 120 kilovatti ja ta oli manuaal. Nüüd juba ostu hetkel oli tal paar probleemi, milleks oli siis gaasipedaali andur, mille eelmine omanik täpselt enne üleandmist tegi korda, nii et püsikas hakkas tööle, mis proovisõidu ajal ei töötanud. Ning teine probleem oli see, et iga kord, kui ma gaasi andsin, siis turbo nagu kakkus. Sekund töötas, sekund ei töötanud, sekund töötas, sekund ei töötanud. Ja probleem oli siis vaakumliinides, vähemalt nii mulle öeldi, ja kahtlustati, et mingisugused mootoripadjad on läbi, sest et läbi mootoripadjade jooksis ka turbovaakum. Et Volvodel see A-täht tähendab aerodünaamilisust ja Ja. Kas see Volvo oli lühikest aega ja? Ta ei olnud väga lühikest aega, ta oli päris mitu kuud. Aga mäletan, et me sellega väga palju drive'inud oleks vähemalt. Ei, me ei sõitnud sellega kindlasti palju. Ma mõtlen, ma võib-olla paar-kolm korda olin seal üldse. Ja. Üks esimese asjasi, et see Volvo saada sõitma nii, et ta oleks normaalne, siis läksin töökotta, lasin ära vahetada 3 mootoripatja 4, need, mis tundusid kõige rohkem läbi omadega, et äkki on ühes nendes viga. Ja siis ka muidugi sükene standardne hooldus, rihmad, rullikud, õlid, kõik filtrid ja veepump lasin seal pidurit korda teha, viisin sinna päris suure summa, aga suurema tõenäosusega see kiirendusprobleem oli selles mootoripadjas, mida ma ei vahetanud. Nii et see jäi, aga tänu sellele oli see auto suhteliselt ökonoomne. Ma sain sõita sellega kuskil 1500 kilomeetrit ühe paagiga ja kui see paak hakkas otsa saama, siis see Volvo lihtsalt suri maha, kuigi see näitas, et kütust on paagis. Nii et tulin siis nööri otsast tulin koju, parkisin auto ära ja seal ta seisis suurem enamus talvest. Sellepärast sa nii väga nagu sõitu ka sellega saanud, et ma enamus ajast ei sõitnud. Mingi moment otsustasin asja kätte võtta ja tegu oli siis kesktalvega, pidurid olid ilusti kinni külmunud või kinni roostetanud ja ta oli suures lumehunnikus ja välja tõmbas ta sealt kirsika oma meeletu 40 kilovatti ja 100 newtonmeetriga. Ja tol hetkel olid suhteliselt siledad rehvid ka all. Need kausid või? Ei olnud kausid. Need kausid olid jubedad. Kausid olid jubedad, jah. Aga seal all oli mingid talvekad olid, mis olid suhteliselt siledad. Aga olgugi, et see auto kaalus tühjalt 1600 kilo ja ma olin sinna päris palju nagu asju sisse loopinud, siis ta tõmbas isegi päris üllataval kombel tõmbas selle auto sealt välja ja tiris mind isegi mehaaniku juurde. Mis viga oli, miks ta seisma jäi, ei tea. Mehaanik üles ei leidnud mitte midagi.
ta ütles, et auto läks käima peale seda, kui ta mingi pihusti juhtmestikku natukene lõgistas. Auto läks käima ja siis ta sõitis edasi. Aga mulle väga ei meeldinud see, kuidas ta kakkus. Nii et ma otsustasin ta kas siis maha müüa või välja vahetada ja see toob sujuvalt edasi meie teise auto juurde, mille vastu ma siis selle Volvo vahetasin. Nali. Mis nali? Ma pidin nalja tegema. Ma ei tea. Nali. Nüüd teine auto selles videos ongi see, mille vastu ma siis selle Volvo vahetasin ja tegu oli siis Subaru Foresteriga. See Subaru Forester mul väga kaua ei olnud. Ta oli mul, ma ostsin ta siis, vahetasin ta siis 1. veebruaril 2019 ja ära minu käest läks ta 29. märts 2019. Nii et peaaegu, ütleme 2 kuud oli ta minu käes. Siuke talvelõpurallikas. Jah, talvelõpurallikas. Tegelikkuses see auto, kuigi ta oli vähe aega, siis mul oli temaga väga lõbus. Ta oli 2.0 125 kilovatti bensukas ja manuaal. Ja ütleme nii, et ta ei käitunud nagu 2.0 125 kilovatti. Ma olen enam kui kindel, et keegi oli seal mingisuguseid ümberehitusi teinud, sest et ta liikus ikka väga mehiselt edasi, veel mehisemad olid ta hääled. Ja kõige mehisem asi selle auto juures oli kütusekulu. Keskmine kütusekulu selle autoga oli mul kuskil 20–25 liitrit 100-le. Jah, ma oleks saanud nagu ökomalt sõita, aga arvestades, kui mõnusat häält see auto tegi, siis oli patt mitte vajutada selle autoga. Poola rallisõitja kurvis kraavis. Sellega me käisime ikka igal pool ju. Kõik mingid tagatänavad ja mingid metsa sees ja metsas päris ei käinud vist, aga ikka päris koledates kohtades käisime sellega. Metsas ei käinud jah, aga ma ikka normides lumevallides sumpasin sellega. See kuldne velg oli ka muidugi teema. No kuldne on võib-olla natukene palju öelda. Ta muidu oli täiesti okei auto. Ta oli minu esimene Jaapani auto ja see kinnitas mulle seda fakti, et mulle Jaapani autod väga ei meeldi. Ta oli seest kuidagi nagu väga blank, kole plastikuline, siukene odav plastik ja kuidagi mannetu oli seest. Väljast nägi ta väga äge välja, häält tegi ta hästi, aga kui sa pead seal päevast päeva ikkagi seal sees istuma, siis mulle see nii väga ei meeldinud. Jah, võib-olla ma ei ole sõitnud siis õige Jaapani autoga, et mulle Jaapani autod ei meeldi. Aga senikaua, kuni ma ei ole, siis ma jään sakslaste juurde. See ei ole ilus seest ju. Klassikaline Blankline pereauto. Kõik asjad on pereautod minu jaoks muidugi, aga see läheks sinna pereauto kategooriasse küll selles suhtes. Naine laps taha ja ise sanga ja mölla minna peremees. Pagass oli suur vist. Sellega me alkot ei toonud. Sellel oli see fake taxi kleeps. Jaa, muidugi. Jaa. Kui sa sellega mõne tšiki kätte saad, siis ma ei tea, siis sul kuredi peab rahakotti jämedam olema kui riistraisk. Selles suhtes. Aga ei, astus ta vägevalt, seda ma mäletan. Jah, ja veel ägedam oli see hääl, mis sealt oli. See oli vist ainuke auto, millega sa päris mingi photoshoot'il ka käisid ju. Selles suhtes teiste autodega ma ei mäleta, et sa oleks käinud mingi päriselt nagu shoot'il. Mul on Daisiga oli mingisugune shoot. Okay. Aga see oli rohkem see, et oli muu shoot ja siis tuli Daisi sisse. Vägev, ta nägi kuri välja ikkagi, aga seal sees istuda ei olnud niivõrd tore. Sellel oli ka minu mõelest kõik mingi see stokkuredi raadiod ja asjad sees. Ei, stokkraadio küll ei olnud, tal oli
Niimoodi oli. Kurat, ma ei aga mäleta. sellel oli see teema, et ainult vist vasakpoolsed kõlarid töötasid. Noh, mingi klassikaline kuradi pioneerijuurakas sees. Üks asi, mis mulle selle juures meeldisid, olid ukselingid. Need ukselingid olid, ma ei tea, tundusid kuidagi nagu oleks mingi äge lennuk või midagi. Ei tea. Oma tüüpi riisirakett. Jah, riisirakett on hea öelda, jah, japsi kohta. Suurus ei olnud tal küll riisitera moodi, see oli rohkem nagu terve kuradi riisipõld raisk, aga Ta ei olnud nii väga suur, ta oli väiksem ikkagi kui... ta oli suht palki. Selles mõttes, et ta oli väike, aga Ja siis, kui ma otsustasin, et Jaapani autod pole ikkagi mulle, vahetasin ma ta siis välja sakslase vastu, aga see on tuleviku teema, see on hoopis teine autopersooni lugu. Nii et nüüd liigume siis vaikselt üle 3. auto juurde tänases nimekirjas, milleks oli minu Škoda Octavia. see oli see vanainimeste auto, jah. See oli see vanainimeste auto, jah, see, kus ma saatsin sulle pildi, et näe, vaata, must Škoda küll, aga et see on must ja näeb natukene nagu kuri välja, et päris lahe. Ja siis ütlesid, et see on vanainimeste auto, et ma ütlesin, et ma ei sõiduta sind selles. Ja siis me läksime Lätti sellega ja nüüd paar aastat hiljem nagu mul oli vahepeal mingi teema sellega, kuidas Jaan mulle iga mingi paari nädala tagant saadab selle, et kuule, ma tahan seda autot, ja seda autot ja seda autot ja siis ma nagu ostan talle päris auto, osta midagi, mis on nagu reliable, mida sa ei pea nöökima iga päev, et osta Škoda. Ja siis tuli kohe see meelde, et see on vanainimeste auto ju. Jah. Škoda ma ostsin siis september 2019. Ma ostsin ta suhteliselt odavalt, oli mul äkki mingisugune 1500 eurot või midagi sinna tuuri. Ja üks põhjus, miks ta nii odav oli, on see, et ta oli läbinud ühe matsu. Tal oli juhipoolne karp, oli täiesti mõlkis sealt esiratta juurest ja tal oli ka airbag lahti käinud, aga see airbag parandati ära. Muidugi armatuurlauda ei vahetatud, aga noh, vähemalt oli ta nii-öelda ülevaatuskõlbulik. See Škoda mulle tegelikult nagu väga meeldis, ta oligi hästi reliable oli. Ainult ta ei jätnud meid kordagi teele, mul süüte pool läks sellel läbi ja siis ta lonkkas 3 silku peal, aga ta sõitis. Ma sain suht kiiresti nagu vahetatud selle. Bensuka kohta ta oli 2.0 110 kilovatti bens ja manu. Ja ta liikus isegi suhteliselt okeilt ja ta ei võtnud liiga palju kütust. Ma olen muidu nagu Tesla mees. Aga ma ei tea, mulle nagu täitsa meeldis see. Ta oli kõige uuem auto, mis mul kunagi olnud on. Ta oli 2006 aasta oma oli. Ja sinna sellega sai tehtud päris palju. Käidud igal pool ja... Lätis käisime, jah. Pagassi testimas. Suur pagass oli sellel. Väga hea. No ma ei mäleta, meil need Läti tripid on alati nagu sadades eurodes miski pärast olnud. Ja siis 6 aega hiljem mõtled, et võiks uuesti minna, aga... Võib-olla see on lihtsalt mina. Tal oli väga hea helisüsteem tegelikult sees. Kui seal ikka passi põhja keerasid, et panid mussi valjalt mängima, siis olgugi, et tal oli stock heli, siis ikkagi numbrilaud pagassi juures ikkagi lärtsus ja pärises. No, praegu neid pilte vaatad, siis tagantjärgi mõtled, et see on täpselt nagu iga mingi maavallavanem autoraisk. Seda küll, jah. Sest kõigil oli Škodat tol ajal. Aga huvitav on nagu see, et ta on 2006 ta on Octavia. Minu arust vist Eesti politsei nagu neid ei kasutanud või kui kasutas, siis oli... Superbid olid neid ju. Jah, enamasti olid Superbid, aga minu arust mingisugused need Octaviad ka, aga need ei olnud väga eraautod ega midagi. Aga ikka oli päris paar korda seda, kus ma sõitsin mingisuguse BEM-i taga ja järsult see BEM otsustas, et tema sõidab nüüd 50 alas 49-ga ja kui ta kuskile pöörab, siis ta paneb tubli nagu 1,5 minutit enne suunatule sisse, et jumal eest ärge mulle trahvi tehke. Aga no erakad olid küll ju need hallis Škodad olid, mitte mustad, või olid mustad ka, kurat. Mustad Škodad olid ka, aga need olid Superbid minu arust kõik. Sest praegu on ju need kuradi hallis Škodad on teema. Jah. See mõttes,
Reliable pereauto, jälle. jah. See on, kusjuures see 2.0 110 kilovatti, see oli minu jaoks nagu selline esmakordne mootor. Selles suhtes, et sellel oli mootori ajastus oli nii rihmaga kui ketiga. Nii et mingi moment hakkas see kett mul klõbisema. Natukene aega sõitsin sellega, siis ma läksin, vahetasin selle ära. Need ülemised nukad olid keti juhtimise peal. Alumine ots oli rihmaga ühendatud. Ja maksin päris suurt raha. Muidugi seal igasugused muud hooldused ka sinna hulka, jällegi rihmad, rullikud, veepumbad, siuksed asjad. Aga jah, et kett ja rihma ajastuse peale, et see oli nagu uus minu jaoks. Et ostad 3 tonniga auto, paned 4 tonni alla ja müüd 1700-ga maha. Stonks. Kusjuures see auto läheb ka sinna kategooriasse. Ma ostsin ta 1500-ga. Ma tean, et see kettide vahetus ja kõik see oli mingisugune 700 euro tuuri. Ja tegelikkuses ta oli nii hea, ta oli lihtsalt ideaalne daily driver. Tal ei olnud mingisugusest draamat, ta ei olnud mingisugune überluksus, aga ta ei olnud mingisugune Honda Civic ka, onju. Need mingi 90-ndate riisiraketid, mille põhja all pole enam. Ja kui ma teda müüsin, ma ei oleks tahtnud teda müüa, aga oli vaja korterile seda esimese kuu üüri ja tagatis raha ja maakleri tasusid ja nii edasi. Just siis oli see koroona aeg, 2020 aasta keskel hakkas see koroona nagu tulema, uusi autosid peale ei tule. Märtsis algas. Jah, ta algas varem, aga siis ta nagu kogus hoogu. Ja see oli see, et uusi autosid ei olnud saada ja see autod läksid kõik kallimaks, kaasa arvatud kõik vanad. Siis ma mõtlesin, et haige stonks, et paneks nagu 2500-ga müüki, et saaks äkki mingeid kasumit. Ja siis kedagi huvitan. Ja siis ma läsin hinna 2200 peale ja kedagi huvitan. Ja siis 2000 peale. Siis hakkasid nagu kõned tulema, aga need ei olnud midagi lubavat. Siis läks äkki 1800 peale. Mul hakkasid käima igasugused venelased ja ukrainlased tahtsid seda autot. Mul ei olnudki vist mitte ühtegi Eestist nagu eestlast, kes oleks huvitatud sellest autost. Katalüsaatori eest. Jah, see oligi kõik nagu uurisid, helistasid. Mingisugune ukrainlane oli ilgelt nagu sillas, helistas ja üritas minuga aru saada, et kuidas see auto üle piiri saada ja kuidas nagu ametlikult Ukrainasse saada. See oli see, mida ma tõlkimas käisin või? Sest mingi vennaga ma käisin tõlkimas sul, ma mäletan. Ja siis, kui ma Hondat tahtsin osta. Oli või? Jah. Jah, see on Lasnamäel kuskil. Ja, ma ostsin seda, et ka mõtlesin, et võiks olla nagu reliable. Siis ma vaatasin Honda Accorde ja siis lõpuks ikka ostsin selle Škoda. Aga üritasin müüa ja keegi nagu ei tahtnud osta, kuigi nagu huvilisi enam-vähem oli. Ja aeg hakkas nagu peale tiksuma, et mul oli seda raha nagu kiiresti vaja. Siis ma läksin sinna auto järelmaks, Balticar, mis iganes seal kui Lasnamäel see punasel tänaval on. Andrei garaaž. Jah, läksin sinna seda autot näitama. Nad testisid, vaatasid, et 1000 euro. Siis ma ütlesin neile, et kuulge, käige kukele selle 1000 euriga, et see on rohkem väärt. Aga siis lõpuks oli nagu see, et korteri omanik helistas, et kuule, nagu homme oleks raha vaja. Et kui sa tahad seda korterit, et mul on teisi huvilisi ka, et siis on nagu homme seda raha vaja. Ja see oli minu esimene auto, mis läks Balticari ja siis nad ei olnud enam tonniga nõus. Nad andsid 7 sotti, aga beggars can't be choosers. Ja sellega saigi see Škoda tee saigi seal lõppu ja minu arust ta läkski riigist välja kuskile. Ma oletan, et Ukrainas, sest et millegipärast neile väga meeldisid siuksed Škodad. On nii palju ukrainlasi, kes sellistas, Jah. Jah. Ja sellega ongi tänane video läbi. Kui sulle meeldis see video, siis sa võid vajutada like'i. Kindlasti, kui sa seda juba teinud ei ole, siis võid subscribe'ida minu kanalile. Nii saad kursis olla kõikide minu autodega, mis mul olnud on ja praegu on. Ja kuidas nendega läheb, mis nendega saab. Ja alla kommentaariumisse võid sa anda teada, kas sulle meeldib, kui on autopersooni loos keegi teine peale mina. Sest et mul on vähemalt üks autopersooni lugu veel teha autodest, mida mul ei ole. Ja kui sa ütled, et ei, Uljan üksinda on parem, siis ma teen üksinda. Ja kui sulle meeldib, et keegi teine on koos, siis ma leian omale külalise.
ja võid veel kommenteerida, et mis on sinu jaoks ideaalne pereauto. jep, hetke